koolist saasin panna papikossid ja ka ringi panna, aga õpetaja uksel tegi mulle ette ütlus, tahtsin aknast välja saada, kuigi aken oli klassist õpetaja märkas seda ja siis läksin tiire juur. Ja direktor andis arve, et ma klassi kinni maksis, klassi killud üles korjaks ja ei lobis teisi poisse. Tööd ei tahtnud mina teha ilusid ja päike paistab, mõtlen lepa tõmbanud ruu, aga tiire passis kõrval prügikasti kinni panna, kuulsin tiire tarka juttu, et peab kanna punkte kinge kooli minna sõupalli. Klassis jõksis pänni mõllu, tahtsin jälle jalga lasta, joostes kaotasin ma kussi, naaber majas koer haukus. Tiire pani mulle järgi mersu peal ja kingad jalas, et mind kooli jälle viia, et ma teeks seal ette ütlus. Tiire kätte mind ei saanud, kõvad koosid olid välja, see enam tiire ma ei näinud, väljas oli ilusi. Kooli enam ma ei läinud, pannin kossid ega ringi tänavalt, kui tasalt oli, poes on mõgi palju asjad.